Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giya so totolan ko Ibrahim alayhis salam, ko kiyapangdgan iyan sii ko tito a Kadnan tano a so Allah subhanahu wa ta'ala, ago so paganay a kinipanolon iyan sii ko agama Islam. Aya inosar o Ibrahim na giyangkoto a akal a inibgay ron a limo o Allah. Sa miyakaisa a alongan na di niyan di pagistadiyan o antonaa i kapakambebetad o langon o kaadn. Na miyakaisa na riyaot a kagagawii. Na kagiya a somobang so bitoon a kiyailay niyan on na miyakasindasindaw. Na giyoto a miyakagiraw a, "Hadha Rabbi." Giya dn a tig iyan i Tuhan, ka tanto aya masindaw. Na da matay na somidep so bitoon. Na so kiyasdep o bitoon na miyakagiraw a tig iyan a, "La uhibbul afilin." Di akn a tig iyan kababayaan a tig iyan so pepengaada. Da pman matay na aya somibang na so pman so olan a na tanto a masindaw. Na miyakagiraw, "Hadha Rabbi." Giya dn a tig iyan i Tuhan ka katii a tig iyan a kiyaliwanagan iyan so malibotng sii sa doniya. Na so pman so kiyasdep o olan na miyakagiraw a sabnsabnar a o di ako a tig iyan toroa o Kadnan ko a tig iyan manoto, na bo ako dn a imapd sii ko pepengadadadag. Kagiya mapita na somibang so alongan a shams, na so kiyasbang o alongan na miyakagiraw a, "Hadha Rabbi, hadha akbar." Katii a tig iyan so tito a Tuhan, ka katii a giya tig iyan i mala on. Na bo dn miyakasa-12 ka oras na somidep so alongan. Na so kiyasdep o alongan na miyatangkd sa pamikiran iyan a tig iyan a da a Tuhan sii sa giyangkaya pepengailay sa doniya. Na aya dn a tig iyan a tito a Tuhan na so miyadn sii ko langit nago so lopa ago so mapapadalm on. Rabbus samawati wal ard wa ma baynahuma. Sii anan miyandiskas, miyaaloy a giyangkanan a miyaaloy akn rkano ko numero a ika-76 a manga ayat taman ko ika-80 sii sa giyangkaya Suratul An'am. So kiyapakaparatiyaya o Nabiyullah Ibrahim sa da a Tuhan a rowar ko miyangadn na pagampaganay a tabligan iyan na siyama iyan. Ka kagiya giyangkoto a kiyagogonawan iyan na aya pzimbaan o madakl a taw na barahala a pd on so ama iyan. Na di ran paparatiyayaan o ba adn a alongan a maori. Na aya pitharo iyan ko ama iyan sa kiyadondonan iyan on na pat timan a ayat sii sa giyangkaya Qur'an a Suratul Maryam, inipoon ko ayat a ika-42 na taman sii ko ika-46. Paganay a pitharo iyan ko ama iyan na tig iyan a, "Hay ama ko," a tig iyan manoto, "ya abati, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a." Hay, a tig iyan, ama ko, a tig iyan manoto, ino ngka, tig iyan, pzimbaa so di, a tig iyan, pkaneg, nago di skaniyan pkanono, nago da a kinggay niyan rka a gona a isa bo a maito, odi na da piya so maito na da a kibgay niyan rka a gona. Ikadowa a pitharo iyan ki ama iyan na tig iyan a, "Hay ama ko," a tig iyan, "sabnsabnar a minitalingoma rakn o Kadnan," a tig iyan, "so ilmo," a tig iyan, "a ron akn miyakadg so tito a lalan. Na oonoti ako ngka," a tig iyan manoto, "na toroon ko ska on," a tig iyan ko ama iyan. Ikatlo a pitharo iyan ko ama iyan na tig iyan a, "Hay ama ko," a tig iyan manoto, "na di niyo pgonoti," a tig iyan, "so manga shaytan. Ka so manga shaytan," a tig iyan, "na matatangkd anan," a tig iyan, "a o di kano kalimoon o Allah," a tig iyan manoto, "na pd kano dn," a tig iyan, "ko miyangadadadg karidoay iyan," a tig iyan, "o manga manosiya." Na aya ikapat a piyakaoriyan iyan on na sabap ko kababaloy a aya niyan loks na tig iyan a, "Hay ama ko," a tig iyan manoto, "na iklk akn ska dn," a tig iyan, "ko siksa o Kadnan ko," a tig iyan, "amay ko makatalingoma tano sii sa maori a alongan." Na kagiya maaloy niyan on langon a giyangkoto a pinapi niyan sii ko ama iyan, na aya bo inisembag on i ama iyan, na tig iyan a ba ngka, tig iyan, pkhagowaden so agama, agama a minibgak rktano o manga loks tano, agama kna, tig iyan, manoto, o di ngka, tig iyan, targn angkanan a kipphanaparn ka on a, tig iyan, manoto, na sabnsabnar a, tig iyan, a pamalantig ko ska, radiyamn ko ska na ibo akn ka ska, tig iyan, sa mati. Kagiya maoto na da niyan magaga so ama iyan. Na inimbitiyarai niyan siran paroman. Na so dn so ama iyan, liqawmihi, o so manga kawm iyan, na pitharo iyan kiran, antonaa, tig iyan, a giyangkaya, tig iyan, manoto a sii kano bo dn a matitimo sa giyangkaya kapsimbaan iyo sii sa giyangkaya manga barahala a, tig iyan, manoto. Na aya inisembag iran na tig iran manoto na wajadna aba'ana laha abidin. Giya, tig iyan, i kiyaganatan rktano o manga loks tano a psimbaan iran na aya tano mambo, tig iyan, katohanan. Na aya pitharo kiran o Ibrahim alayhis salam, na tig iyan a, "Laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin." Mataan-mataan a, tig iyan, a skano nago so manga loks tano a, tig iyan, manoto, na sii kano dn a, tig iyan, miyapd ko miyangadadadag. Na miyakasembag a giyangkoto a madakl a taw sa aya pitharo iran na tig iran a, "Aji'tana bil haqq?" Ba adn a minitalingoma ngka a pure a aya Tuhan, a tig iran manoto, "Am anta minal la'ibin?" Antaa ka ba ka bo dn a idisndag? Na aya pitharo o Allah, tig iyan, na tig iyan a, "Bal rabbukum rabbus samawati wal ard." Kna a, tig iyan, ka aya, tig iyan, a Tuhan, na Tuhan iyo a, tig iyan, manoto, na so a, tig iyan, so Tuhan o langit nago so lopa. Giyanan a, tig iyan, manoto. Na da niyan siran dn makombiniyo, ka tomigas dn so poso iran, na aya dn a psimbaan iran na giyangkoto a igaganat kiran o manga loks iran. Na pitharo mambo o Ibrahim alayhis salam, inipromise iyan ka giyangkoto malikod siran a, tig iyan, a ibt a, tig iyan, ko Allah ka makaipos kano a, tig iyan, a makatalikod kano, na binasaan ko dn a, tig iyan, a giyangkanan a manga barahala a pphanimbaan iyo. Adn a miyakaneg on ko sabaad kiran. Na kagiya dn a aya katokawan sa da lmaingd ka bininasa niyan. Siyongowan iyan so manga barahala iran na riyoprpet iyan. Inonta na so satiman on a so dn so mala on na da niyan dn kaoga, da niyan binasaa. Na kagiya dn a katokawan sa da lmaingd na minikekentawai na inipakaisa iran. Antawaa, tig iran, manoto i miyakabinasa sa giyangkaya manga katohan tano? Qalu, pitharo o sabagi ko miyaganeg on a tig iran a, "Sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Adn a, tig iyan, a mangoda a skaniyan i minanasasan a aya ipmbtho iran on a, tig iyan, na so Ibrahim. Na tig iran a pakitaloy niyo. Na tiyalowan so Ibrahim. Na linimod iran so madakl a taw, ka madakl a miyakatokaw ron a pkhararangitan. Na inisaan iran a giyangkoto a so Ibrahim. Tig iran a, hay mangoda, ba ska i miyakabinasa sa giyangkaya manga barahala a pphamanimbaan tano? Na somimbag so Ibrahim alayhis salam a tig iyan a kna o ba sakn a, tig iyan, manoto. Ilaya niyo man a, tig iyan, ka aya dn a, tig iyan, a miyapolampolang na so manga ito on, na malalamba a, tig iyan, a giyangkanan a satiman on, khapakay a, tig iyan, a dinisiplina niyan siran, na ba niyan siran a, tig iyan, polampolang. Na isii niyo a, tig iyan, ka katawan a, tig iyan, a makatitindg pn. Na dominingil on so madakl a taw. Ka kiyaonotan iran angkoto a katharo o Ibrahim a kapagisii ron na kagiya makadingil siran on langon a miyailay iran. Aya bo makatitindg na so mala on. Na miyakatanod siran, na miyakapeto so manga mata iran sii ko Ibrahim. A tig iran a, hay mangoda, di kami ngka di seblawi ka ba ngka di katawi a di makaptharo a giyangkanan a manga barahala. Na maonto pn ka makapiya ginawa i Ibrahim, ka giyoto i nanayaw niyan, na simbag iyan siran. A kaoto bo sa tig o Nabiyullah Ibrahim a tig iyan manoto, ka di makaptharo. Na ino niyo, tig iyan, psimba a giyangkanan a da a kiyogop iyan rkano a maito bo, nago da a kibinasa niyan rkano a maito bo, nago da dn a, tig iyan, a khakowa niyo ron a gona, a tig iyan manoto. A di pn makaptharo na di niyo kiisaan. Na kagiya kiyabnaran siran sa miyakaokit sa insulto, na sabap ko katgas o poso iran, na mimbibitiyarai so manga dato sa giyangkoto a ingd, na aya kiyaopakatan kiran na itena iran ko Ibrahim alayhis salam a giyangkoto a pinggolawla niyan. Tagan ta so totol sa aya kiyaopakatan kiran. Na kena o ba maito a punishment. Ka ba iran den perapoga, totongen iran so Ibrahim alayhis salam, na tinimo iran a langon a manga kakadeg a itagon, na mipelapalaw so itagon a manga kayo, na kagiya pelapalaw na miyatimo den mambo so madakel a taw ka pagilayn a giyangkaya kitenaan ko kasalaan o Ibrahim alayhis salam ka totolan iran. Aya iran on den kaperapoga ka totolan iran a giyangkoto a manga itagon. Na aya iran on, aya niyan kiyakadeg a katotong den so Ibrahim, na minitoron a giyangkoto a ayat, giyangkoto a katero o Allah a tig iyan a, "Ya nar, kuni," hay apoy, a tig o Allah, na mbaloy ka bardan wa salama, matenggaw a kalilintad, salaman ala Ibrahim, kalilintad sii ko Ibrahim alayhis salam. Giyoto i kiyapakalidasa o Allah sii ko Ibrahim alayhis salam, sii sa giyangkoto a paganay a kinipanolon iyan sii ko agama Islam. Sa insha Allah, na pesompatan tano bo i ka kagiya so Nabiyullah Ibrahim, na aya kiyababadan on na palapalaya manga panabinabi iyan, miyaona so Ismail, na minitondog on so Ishaq, ago so Yaqub, a inimbawata o Ishaq, na inimbawata pman o Yaqub so Yusuf alayhis salam, na madakel a totolan kiran. Sa pesompatan tano bo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.